Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv Lis Foom Xyooj ntawm Hmoob Muaj Zeem Muag yuav los tham pem me ntsis me ntsis rau peb tau saib thiab tau mloog ua ke na. Qhov twg kuv hais tsis yog los thov sawv daws zam lub txim pub thiab, qhov twg kuv hais yog lawm los thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Ua ntej tshaj plaws no thov sawv daws pab los kov like kov share los yog tias kov subscribe pub rau kuv na. Kuv lub zeem muag yom, kuv lub zeem muag uas kuv xav ua thiab kuv xav kom kuv mus kom txog, mas nws yog ib qho deb thiab ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau kuv na. Kuv pab kab tib los kuv kuj nyob rau yav hauv Vias nrhiav noj nrhiav haus nyob rau hauv, tiam sis los rau ntu no ces muaj cov kab mob corona virus no ces ua rau kuv kuj tsis xav nyob rau hauv Vias ces kuv rov qab los tsev nyob rau ntawm lub zos Nab Thuab, moos Nab Npaj, xeev Luam Phab Npas ntawm no. Tiag tiag mas kuv yuav tsum los tawm suab los yog los tawm ntsej tawm muag rau peb sawv daws tau pom, tiam sis mas yog kuv los kuj tsis pom kev thiab ces los nyob pem tsev no los kuj muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam thiab. Yus nyuaj siab txog rau ntawm yus tus kheej, yus khoj khua, poj niam me nyuam thiab kev noj kev haus ntawm yus tus kheej thiab. Yus ho nyuaj siab txog ntawm yus pab pawg neeg tsis pom kev thiab, hais tias yus ua li cas kom lub neej tom ntej yus pab pawg neeg tsis pom kev no thiaj li tsis txom nyem, thiaj li yuav muaj noj muaj haus. Vim rau qhov tias mab sua luag lwm haiv neeg mas luag cov tub ntxhais tsis pom kev mas luag kaub nab thiab luag mus lawm deb lawm, tiam sis peb cov Hmoob mas tseem txom nyem thiab peb tseem poob qab deb. Yog li ntawd kuj yog ib qho kev nyuaj siab rau kuv kawg, kuv thiaj li tsis paub tias yuav hais li cas thiab yuav ua li cas thiaj yog, ces kuv thiaj li tsis tau los tawm ntsej tawm muag thiab tsis tau los hais lus. Kuv lub zeem muag kuv los ua YouTube no kuv yeej xav kom kuv yog ib tug nrog rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob tau rau saum YouTube no ntev ntev, tiam sis mas kuj yog ib qho nyuaj, yuav tsum yog peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws pab txhawb nqa thiab pab ua li hais ntawd pab kuv thiab kuv thiaj nyob tau rau sawv daws thiab yom. Ua ntej tshaj plaws, kuv yuav piav kuv lub zeem muag me ntsis rau sawv daws na. Kuv lub zeem muag thiab kuv lub hom phiaj kuv xav ua mas kuv xav kom tom ntej no peb cov Hmoob, cov tub ntxhais Hmoob tsis pom kev ib yam li kuv no na, kom sawv daws muaj noj muaj haus, nrhiav tau noj tau haus, yug yus tus kheej. Txawm tias tsis muaj tej laus lawm los yus kom yus txhob txom nyem na. Kuv lub zeem muag yog qhov no, kuv hom phiaj na qhov no na. Vim li cas kuv ho xav pom li no? Vim tias mab sua luag lwm haiv neeg ces luag mus lawm deb, luag kaub nab luag mus lawm deb, luag tsis txom nyem li peb. Luag txawj luag ntse, luag paub ntaub paub ntawv, luag muaj hauj lwm zoo ua, ces luag txawm tias tsis pom kev los luag muaj noj muaj haus, luag mus lawm deb. Ho zoo li peb tsoom Hmoob, peb cov tub ntxhais Hmoob cov tsis pom kev kiag mas tseem txom nyem, tseem txom nyem heev. Li yav tas los kuv tau pom los yog tias kuv tau hnov YouTube peb ib co phooj ywg mus thaij sawv daws tso YouTube mas tib co txom txom nyem xwb, co txom txom nyem xwb. Tiam sis kuj zoo siab kawg tias peb muaj ib co niam ib co txiv, ib co kwv ib co tij, ib co txheeb ze, ib co phooj ywg nyob rau sab teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Canada, teb chaws Kenya, teb chaws txiv yog cov Hmoob siab zoo, yog cov Hmoob hlub tshua, muaj lub siab dawb siab zoo hlub tshua txog peb cov neeg xiam qhab tsis pom kev los npab los ceg, los ceg dig muag nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj. Peb ob lub teb chaws no yog ob lub teb chaws uas txom nyem thiab peb tsoom Hmoob los yog haiv neeg txom nyem thiab. Muab hais ncaj qha tias peb tsoom Hmoob nyob rau ob lub teb chaws no yeej txom nyem. Ces yog peb tsis pom kev thiab peb txom nyem li no lawm, peb xiam qhab no lawm ces lawv hlub tsis tau peb npaum li twg lawm na. Qhov no mas tsis yog thuam peb cov Hmoob Nplog thiab tsis yog hais thuam peb cov Hmoob Nyab Laj os. Tiam sis raws li kuv na, kuv yog ib tug ua Nplog lawv hu tias mos nuaj los yog tias zuaj ib ce, ua tib neeg zuaj ib ce nyob rau hauv Vias los tau 10 tawm xyoo no na. Peb cov Hmoob tuaj zuaj ib ce yeej muaj tsawg tsawg kawg kiag na, muaj tsawg kawg kiag thiab tuaj zuaj los hais ncaj qha tias yeej tsis tshua muaj nyiaj, ces peb yeej tsis tshua tau dej siab los ntawm peb cov Hmoob na. Qhov no mas tsis tau txhais hais tias yog peb cov Hmoob tsis hlub peb os, yeej hlub kawg, tiam sis peb cov Hmoob yog cov neeg txom nyem ces lawv tsis tshua muaj nyiaj ces lawv yeej muab dej siab rau yus yeej tsawg. Yog peb cov niam cov txiv, peb tsoom kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, teb chaws Canada, Australia thiab lwm lwm lub teb chaws, cov teb chaws vam vam meej na, lawv los txog mas lawv yeej kheev pab peb los ntau zaus lawm, thiab twb tsis yog pab kuv xwb, pab peb cov phooj ywg tsis pom kev ntau leej lawm. Tiam sis hnub no kuv xav thov kom peb tsoom niam tsoom txiv, peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus pab tas los pab thiab. Tiam sis hnub no qhov kuv thov pab hnub no tsis tau txhais hais tias yuav kom sawv daws xa nyiaj los pab pub rau kuv na, los yog pub rau kuv pab pawg tsis pom kev na. Qhov ntawd yeej yog ib qho, tiam sis nws zoo li yam li uas yog yus nqa ib pob zaub mus rau luag noj xwb ces yog thaum pob zaub ntawd tag ces luag yeej tsis muaj zaub noj ces zoo li qub xwb. Zoo li ntawd xwb, yog yus nqa ntses mus pub luag noj xwb ces lwm hnub yus tsis txhom ntses nqa mus ces luag tsis tau ntses noj lawm. Tiam sis yog yus mus qhia luag nuv ntses, qhia luag khawb pas ntses, qhia luag cog zaub ces qhov ntawd luag yuav kav luag mus ib sim neej na. Ces yog nej pab txhawb nqa peb, nej pab hlub peb, leej twg pab hlub peb cov tsis pom kev, nej pab txhawb nqa peb, ces yog nej los pab kov like, kov tiv tam, yog tias kov subscribe pub rau peb tshooj YouTube, qhov ntawd thiaj yog qhov uas peb yuav nyob tau noj tau lawm lub neej yav tom ntej. Kuv yog ib tug tib neeg zuaj ib ce thiab ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub koom haum, lawv hu lus Nplog tias ພັດທະນາ ແລະ ສົ່ງເສີມ ວິຊາຊີບ ຄົນພິການຕາລາວ los yog tias lub koom haum txhawb nqa thiab txhim kho qauv tes rau cov neeg tsis pom kev. Kuv yog ib tug ntawm peb cov Hmoob uas sawv cev nyob rau hauv thiab nrog lawv ua ຄະນະສະມາຄົມ nyob rau hauv. Tiam sis hnub no kuv los nyob pem tsev no lawm ces kuv yeej nyob yam neeg ທຳມະດາ thiab xwb, nyob yam neeg ທຳມະດາ. Kuv hais rau peb tsoom niam tsoom txiv, peb tsoom Hmoob yom, tseem ceeb yog peb cov Hmoob nyob rau sab txawv teb chaws na, Hmoob Amelikas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Canada, thov sawv daws hlub tshua thiab pab txhawb nqa kuv thiab kuv pab pawg Hmoob tsis pom kev ntawm peb sawv daws thiab. Txij hnub no txij zaug no lawm yav tom ntej kuv yuav phab nyab muab kuv tshooj YouTube no coj los thaij peb cov tsis pom kev no kom coob ntau li ntau tau coj los tso rau qhov no, txhawm rau qhov kom peb cov niam cov txiv peb tsoom Hmoob sawv daws tig los nkag siab thiab tig los txhawb nqa peb. Ua li cas kuv thiaj kom sawv daws txhawb nqa? Kuv xav na, qhov no kuv xav xuab tuas ntawm kuv os, tsim nyog tshaj plaws na, uas kom sawv daws pab txhawb nqa kuv no kuv xav yeej tsim nyog kawg kiag lawm. Ua li cas kuv thiaj tias tsim nyog? Ua ntej yuav laib zoo ib yam li kuv no na, siv sij hawm ntev kawg kiag. Peb cov Hmoob, nej puas paub? Nej yeej pom peb cov neeg tsis pom kev thiab xeem ua qhab nyob txom txom nyem li yav tag los nej ib txhia tau mus thaij thaij loo YouTube ua rau sawv daws pom na, txom nyem li txom nyem. Tej tug khau twb tsis muaj rau, tej tug khaub ncaws tshiab twb tsis muaj hnav, vim yog txoj kev tsis pom kev tsis paub mus khwv nyiaj khwv txiaj, tos los ntawm tej laus xwb. Ces yog thaum tseem muaj tej laus nyob ces kuj tsis luaj twg mas. Tiam sis ib hnub twg yog tsis muaj tej laus lawm, cov no yuav yog cov txom txom nyem na. Ces kuv thiaj xav pom tias yog li ntawd peb yuav tsum ua li cas thiaj yuav hais daws tau cov teeb meem ntawm no no na. Ces yog kom kuv ib leeg hais daws xwb, kom kuv ib leeg ua xwb ua tsis laib. Tiam sis peb tsoom Hmoob nyob coob tshaj plaws nyob lub qab ntuj no na, nyob thoob plaws cov qab ntuj no coob li coob na, txhua txhua lub teb chaws muaj peb Hmoob nyob yug los txhua. Ua li cas nej thiaj li tsis los txhawb nqa peb lawm? Ua li cas nej thiaj li tsis los pab peb lawm? Thov txim rau ib co twb los pab txhawb nqa thiab tsa tes los yog tias subscribe rau kuv lawm, ua tsaug tshaj plaws no, ua tsaug rau nej na. Tiam sis hais no hais rau cov uas tsis tau los, tsim nyog thiab zoo siab tshaj plaws, xav kom sawv daws los pab txhawb nqa na, peb cov Hmoob cov tseem txom nyem na. Peb Hmoob twb muaj ib lo lus tias Hmoob tsis hlub Hmoob leej twg thiaj hlub. Tus pluag tus txom nyem yog yus, tus muaj yog luag tus sab nraud. Tsim nyog nej yuav tsum los pab txhawb nqa peb cov tsis pom kev, nej pom peb cov tsis pom kev ua tau li no tsim nyog nej yuav los txhawb nqa lawm. Txawm nej tsis muaj ib pob ib thooj los nej yuav tsum los hais dej siab ua dej siab rau peb lawm. Yog kuv yog ib tug neeg zuaj ib ce, tsis yog kuv lam zuaj na, kuv yeej kawm muaj kws los yog tias kuv yeej muaj daim ntawv uas kawm tiav zuaj. Kuv yuav muab kuv daim ntawv kuv kawm tiav zuaj coj los tso rau sawv daws saib. Tiam sis kuv ua li no tsis tau txhais tau tias kuv los xu, los yog tias kuv los tshaj tawm kev txawj ntse ntawm kuv na, tsis yog na. Tiam sis kuv xav kom peb Hmoob sawv daws pom tau hais tias peb cov tsis pom kev, cov tu npab los ceg, cov ruam, los niaj hnub no lub teb chaws vam meej lawm, luag muaj luag ib co technology los yog tias luag muaj luag ib co khoom zoo zoo coj los qhia cov neeg txom txom nyem no, kom sawv daws xam maj ua tau li qhov yus muaj peev xwm ua tau lawm. tus ruam los nws yeej muaj nws a xij rau ua, tus tsis pom kev los nws yeej muaj nws a xij rau ua, tus lov ceg xiam qab li cas nws yeej muaj muaj nyias a xij na, yeej muaj nyias qhov hauj lwm na. Tiam sis qhov peb tshuav kiag ces yog peb tshuav, qhov peb tsis muaj kiag ces yog peb tu ncua au kaj los yog tu ncua lub sij hawm, tu ncua lub au kaj, tsis muaj au kaj li luag. Peb tu ncua sab no thiab tu ncua sab dej siab, sab kev sib txhawb nqa, peb tu ncua, peb Hmoob tu ncua qhov no na, tsis tau sib txhawb, tsis tau sib pab txaus. Txawm sib pab sib txhawb los nej tsuas txhawb txij nej cov pom kev xwb, tshuav peb cov no, peb Hmoob tseem txhawb tsis tau txaus thiab. Peb yeej tseem poob qab deb thiab yeej tseem tsis tau muaj au kaj. Ua ntej tshaj plaws no yom, kuv yuav los qhia tias kuv txoj hauj lwm yog zuaj ib ce, tsis yog tias lam tau lam zuaj na, kuv yeej muaj, ua li hais tias kuv kawm tias kuv yuav muab kuv cov ntawv no tso rau sawv daws saib, tsis yog tias kuv txawj ntse lawm kuv yuav coj los tso xu, tiam sis kuv yeej tseem ruam ruam, kuv yeej tseem toob kas txoj kev qhuab qhia, kev kawm ntawm sawv daws. Tseem ceeb tshaj plaws na, qhov kuv ntshaw tshaj plaws tam sim no niaj hnub no na, kuv ntshaw tshaj na, kuv ntshaw kom peb Hmoob na, ib tug los sawv cev los yog tias ib co los tias nej xav tau dab tsi peb qhia peb pab na. Qhov peb xav tau, xav tau kev pab tshaj plaws yog peb xav txawj phas xas Askiv, peb xav txawj phas xas Askiv tshaj plaws. Yog hais li no lawm ces nej ib txhia tej zaum nej xav tias yog hauv YouTube neeg twb qhia ntau li ntau, phas xas Askiv pes phas xas Hmoob, phas xas Hmoob txhais phas xas Askiv ntau ntau. Yog, yeej yog na, tsis cav li, yeej yog na, tiam sis qhov ntawd nws yog lawv qhia thuaj pais los cov neeg pom kev thiaj mus saib tau xwb na, peb cov tsis pom kev saib tsis laib na, peb cov tsis pom kev tsis pom na, lawv twb ab thib npais tsis laib iaj los yog tias qhia tsis tag tag na. Peb cov tsis pom kev mas yuav tsum yog qhia kom laib iaj zoo, ib piv xam li piv txwv me me ntsis kom sawv daws to taub hais tias ib lo lus no na, tias kuv hlub koj mas yuav tsum muaj tus, nej yuav tsum qhia tias kuv mas yuav tsum muaj tus ko, tus yug, tus cim txiv no mas peb thiaj nkag siab os. Phas xas Askiv los ib yam, nej hais ib lo twg mas nej yuav tsum los spell ib tug zuj zus ib tug zuj zus tias muaj tus no tus no tus no coj los sib dhos tias ua tau lub suab no. Mas peb cov tsis pom kev nkag mus mloog tau peb thiaj paub os. Yog nej cia li tias lo no hais no ces tus ntawd yog nej ntsia sab no kab no kab no no ces peb tsis paub na. Yog ntawd ces peb tsis paub, qhov peb ntshaw tshaj plaws yog phas xas Askiv, peb xav txawj tshaj plaws, peb cov tsis pom kev ntawm peb cov Hmoob yog cov poob qab, yog ntawm peb txoj kev ntshaw yog peb xav txawj phas xas Askiv tshaj. Ntawv Nplog ces peb kuj paub me ntsis me ntsis lawm, tiam sis tseem ceeb tshaj plaws yog ntawv phas xas Askiv peb tsis paub, ces yog ntawd peb kuj yog ib qho nyuaj kawg rau peb thiab. Yog ntawd peb tsoom Hmoob, peb tsoom niam tsoom txiv nyob txawv teb chaws, yog leej twg hlub tshua txog xav pab peb rau sab no no los nej tiv toj tau rau kuv na. Kuv tus xov tooj yog 99457741, ib chim kuv muab sau tso rau hauv no rau nej tau saib. Kuv yuav muab kuv daim mas pas kaj los yog tias kuv daim ntawv kawm tiav zuaj ib ce coj los tso rau nej saib tias kuv txoj hauj lwm yog dab tsi tiag tiag. No na, kuv cov ntawv ntawv na, ntawv tso rau nej saib na. Daim no na, daim no yog, daim no na, daim no yog kuv ib daim ntawv kawm tiav npais pas kaj zuaj ib ce na. Daim no, ib daim yog daim no, daim no kuv kawm tiav xyoo 2011, nyob rau ntawm lawv lub xab mav khoom xua lwm khun phij kas tas laus los yog lub koom haum pab cuam cov neeg tsis pom kev nyob teb chaws Nplog. Daim no, daim no na, daim no daim nej pom no na, daim no yog daim uas kuv kawm tiav xyoo 2013 txuas 14 na, nyob rau ntawm lub koom haum txhim kho qauv tes thiab txhawb nqa cov neeg tsis pom kev nyob teb chaws Nplog, los yog tias xab mav khoom phab thas nas leb xoo xwm npij xas xij khun phij kas tas laus na. Daim no yog kuv kawm tiav daim no ces kuv tau daim no los ces nyob ib ntus ces lawv muab kuv nce xab no ces lawv xab mus nrog lawv ua hauj lwm ua qhab nab xab mav khoom los yog tias ua cov qhab nab koom haum hauv na. Sawv cev peb cov Hmoob nyob rau hauv. Daim no yog daim kuv kawm tiav xyoo 2013 txuas 14 na. Mas peb zuaj ib ce no mas tsis yog peb lam tau lam zuaj. Peb tsoom Hmoob tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus nyob teb chaws Amelikas nej ib txhia yeej los pom peb thiab zuaj zuaj ib ce ntawm peb lawm, nej yeej paub tias peb yog leej twg lawm, nej pom kuv ces nej yeej paub tias kuv yog leej twg na. Ces kuv daim no, ces tshuav ib daim ntawm no thiab na. Daim no na, daim no yog daim uas kuv mus kawm nyob rau sab Thaib teb na, xyoo 2018 na. 2018 kuv mus kawm nyob sab Thaib teb. Tiam sis daim no yog kuv kawm zuaj ko taw dua xab phom, lawv tias nuaj pas xas tis li Thaib thiab Nplog lawv hais na. Kawm nyob rau sab Thaib teb ces kuv kawm daim no na. Mas kuv coj los tso li no mas tsis yog tias kuv coj los xaus rau sawv daws saib hais tias ua cas yawg no yuav los xaus no sawv daws txhob xav li ntawd na. Peb ua neeg nyob ces tus xav zoo los muaj, tus xav phem los muaj yom. Tiam sis txawm li cas los puas chawj sawv daws txawm xav li cas rau kuv los tsis ua li cas na. Ua sawv daws tsaug uas sawv daws pab caum caum qab thiab txhawb nqa kuv los tau ib ntus no, thiab kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tseem txhawb nqa kuv thiab pab kuv lawm yav tom ntej. Mas yog li no kuv thiaj li thov kom peb tsoom niam tsoom txiv, peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na, pab kuv thiab, seb lub neej tom ntej kuv puas mus tau ib kauj ruam, thiab kuv puas yuav coj tau kuv cov phooj ywg tsis pom kev mus tau ib kauj ruam na. Ces dhau qhov no los na, ces phau no yog peb phau ntawv na. Peb phau ntawv ces zoo li no xwb os, nej pom no na, tsis muaj, tsis zoo nej cov ntawv pom kev os, phau ntawv zoo li no na. Ces cov ntawv ces zoo li no xwb os, cov ntawv na ua ib kab ib kab ua cuag li no xwb, ces peb muab tes as ces peb nyeem no xwb na. Peb ua no xwb, peb kawm ntawv ces peb kawm li no xwb na. Kawm li no xwb na. Peb mam muab tiv tes xuas li no, ces as li no los nram no xwb na. Tiam sis ua ntej no kuv yuav tsis as qhov no, kuv as sab nraum no na, saum daim naj pov los yog tias daim khauj khaum no ib qho me ntsis rau nej saib na. Hais tias daim no yog phau no yog peb phau ntawv, tiam sis phau no tsis yog phau phas xas laus, yeej yog phas xas laus thiab hauv no, tiam sis tsis yog phau niam ntawv phas xas laus na. Phau no yog ib phau kod mais uas yog hais txog cov neeg tsis pom kev na. Ntawm no na lawv hais tias dam lav vas duaj khun phib kas no na, to los tias lej thib, lej thib no nyo thab 137 los yog tias 137, loo vas thib 18 me xas 2014. Tsab kod mais no lawv ua tawm hnub vas thib 18 lub 4 hlis ntuj 2014. Tias phaj lid duaj xab ma khum khun phib kas tas laus. Qhov no yog ntawm naj pov na. Mas yog li ntawd qhov no yog ib tsab kod mais uas yog peb ib qho chaw tiag taw na, hais txog cov neeg tsis pom kev, qhov no yog ib qho dam lav maj tas 137 los yog tias 137, hais txog peb cov tsis pom kev los yog cov neeg xiam qha nyob teb chaws Nplog. Mas nej yeej tsis pom, nej yeej tsis tau pom dua ib tug tsis pom kev uas nws no tsis yog muaj peev xwm tiam sis nws zoo ib yam li kuv na, nej yuav tsis tau pom dua na. Yav tas los nej yeej pom peb cov tsis pom kev coob leej lawm thiab, nyob hauv YouTube, nyob hauv Facebook, txhua txhia qhov chaw na. Yav tag los peb Hmoob peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws yeej pom peb cov neeg tsis pom kev lawm, tiam sis kuv ntseeg tias nej tsis tau pom ib tug zoo yam li kuv. Nej tsis tau pom ib tug zoo yam li kuv na, nej tsuas pom cov txom txom nyem nyob pem vaj pem tsev, zov tsev, ua lub neej nyob txom txom nyem xwb. Tiam sis txij hnub no, txij no lawm yav tom ntej tej zaum nej yuav pom coob zuj zus tuaj ntxiv cov zoo yam li kuv na. Zoo yam li kuv no mas txhais tau tias tau mus nrog luag nyob hauv nroog, tau mus nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tau pais nrog luag nrhiav noj nrhiav haus, txawm tias tsis muaj los yeej noj nyog nyob nyog. Tom ntej no tej zaum nej yuav pom cov no na. Ua ntej tshaj plaws ua ntej yuav los kawm tau tej niag ntawv cuag li no mas tsis yog ib qho yooj yim ne peb tsoom Hmoob na, nyuaj tas tas na. Zoo li no xwb nej cov ntsia nej yeej tsis paub tias yog dab tsi na. Yog nej tuaj nrog kuv kawm kiag qhov no los nej yeej tsis paub tias tus twg yog tus twg na, yog zoo no na. Cov ntawv zoo no xwb na. Kos cuag li no ua pob khiv nij khiv nawj cuag no xwb lauj. Tiam sis mas kuj hais ncaj qha tias peb kuj kawm kawm los ces kuj as tau ua diau ua dig na. Ces li no los kuv thiaj tias tsim nyog peb Hmoob yuav tsum txhawb nqa peb Hmoob cov tsis pom kev, tsim nyog nej yuav tsum pab txhawb nqa peb, ua dej siab pub rau peb kom lub neej tom ntej peb cov tsis pom kev no mus tau ib kauj ruam. Peb thov dej siab los ntawm nej sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li ntawd, thaum kawg no xav thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws txhob xav li cas rau kuv cov lus kuv hais hnub no thiab, kuv hais tau qhov twg tsis yog los sawv daws zam lub txim pub. Kuv hais tau qhov twg ho siab ho hnyav los sawv daws txhob xav li cas, vim peb yog neeg xiam qab xwb ces peb hais li qhov peb xav xwb na. Kuv hais li qhov kuv xav xwb na, ces hais tau siab tau qis tau tsis haum los sawv daws txhob xav li cas na. Yog leej twg ho tu siab thiab chim rau peb cov neeg tsis pom kev no lawm thiab no ces txhais tau tus ntawd neeg siab me tshaj peb cov neeg tsis pom kev no thiab os. Yog leej twg siab nqaim thiab mloog kuv cov lus tas, yog tias tu siab thiab no ces txhais tau tias tus neeg ntawd nws yog tus neeg siab me thiab coj ti tshaj. Tseem ceeb tshaj plaws peb cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nplog no, ho cov nyob rau txawv teb chaws ces yeej paub tias nej uas nim no siab loj thiab siab dav txaus lawm, peb cov Hmoob Meskas thiab Hmoob Nyab Laj, ua tsis Hmoob Meskas thiab Hmoob Canada, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob Askiv, Hmoob Belgium tej no ces nej yeej siab loj txaus lawm, peb yeej pom tias nej siab dav txaus na, nej yeej hlub peb txaus. Tshuav cov tsis tau hlub los vam thiab cia siab tias tom ntej no nej yuav pom peb los nej yeej hlub peb ntxiv na. Nej cov tau los zuaj ib ce ntawm peb cov tsis pom kev ces nej yeej paub tias peb noj nyob zoo li cas lawm, ho cov tsis tau los los vam thiab cia siab tias lub neej tom ntej nej yuav los nrhiav peb thiab na. Tus sij hawm sab tom no ces yog kuv tus niam tsev, yav tas los ces nej hnov hais lus YouTube ces yog kuv tus niam tsev os. Tej thaum kuv tuaj sau ntawv thov nej, nej mloog ua cas ho tsis yog kuv no los kuj thov txim thiab, rau qhov tias kuv tsis pom kev ces kuv kom kuv tus niam tsev hais xwb na. Ces tus sab tom no yog kuv tus niam tsev na. Ces li ntawd xwb, muaj dab tsi no los seb kuv tus niam tsev puas nrog nej tham peb los, lwm zaus muaj dab tsi peb sib ntsib dua ib lub hlis twg kuv yuav los nrog nej tham ib zaug na, los tham pem ib zaug rau nej na. Ces li ntawd na. Ntawd ces nyob zoo nej tsoom saib sawv daws thiab cov mloog na, vim rau qhov tias tau kuv hais tias cov mloog no, vim wb muaj ib co phooj ywg tsis pom kev na, ces lawv tsis pom ces lawv tsis mloog wb xwb, ces lawv yeej pab pab wb kawg li. Ces ho thov rau nej sawv daws cov caum wb lawm los kuj nqa tes ua tsaug, ho cov ho tsis tau caum wb los ho pab caum caum wb thiab na, vim rau qhov tias los pem tsev no ces txom txom nyem ces yav tas los mas yeej muaj hauj lwm ua nyob rau nram Vias na, tab sis nim no ces los pem tsev no ces tsis muaj hauj lwm ua ces niaj hnub thaij tej niag no, tej niag zoo li tej niag qub rau sawv daws tau saib los thov sawv daws ho zam lub txim thiab, vim rau qhov tias txom nyem ces tsis pom qab mus ua dab tsi na, ces kuv tus txiv tsev nws ho tias nws tsis pom kev ces kom ua ib tug YouTube rau nws no ces wb thiaj ua YouTube ces thiaj niaj hnub thaij tej qub rau sawv daws tau saib xwb na. Ces muaj lus los ntsib sawv daws li no xwb es ua nqa tes ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus cov caum caum wb na.